Uhuru abarikuriirwe omugambirizi wa FDC John Kikonyogo nikwo kugamba aha bikwataine n'ebirikugyenda omu maisho omu rigyoni ya Acholi hamwe na Adjumani aha nsharo ya Amuru. Tusaasira abantu abava mu kitundu kya Pa mu bugwanjuba, I mean mu mambuka ga Uganda oba bukiika kkono. Abantu bano balina obuzibu ku ttaka lyabwe lino. Abantu ab'ebitundu ebibiri Abamadi n'Abacholi buli omu agamba nti ettaka lirye era muvuddemu emirundi mingi obukuubagano buvuddemu n'okufa. Nga fdc mukimanyi tuli one Uganda one people tukivumirira. Okulaba nti gavumenti etuuse mu biseera bino ng'ekintu kino kiruddewo nga tebanakimaliriza abantu baffe ne batuuka okufa bannayuganda bannaffe. Yayongyera yashoboorora aha nshonga ya miriyoni igana ezirikugambwa ngu zikaheebwa abany'eishengyero nk'akasiimo kuruga owa Purezidenti. Naye batugamba nti balabyeko abamu nga bazinona mu palamenti miliyoni ekikumi kikumi. Ffe kyetugamba nga aba fdc ebintu bino ebirimu sente bino oli nagamba gundi yafunye sente tetulina bitwala nga bya muzannyo. Eggwanga lifiirwa sente ezo zemwawaddeyo nemuziteeka mu bintu ebikyamu ate n'abazifunye nabo balina okutegeera nti sente zino teri muntu akuwa sente ya bwereere olina okusasula ate balina nokukitegeera nti tuli mu budde bugenda bwakalulu. Yaagumizamu yaagamba aha nshonga y'okukwatwa kwa Tundu Lissu kandi ogu n'omwebembezi w'ekibiina ekya Chadema, ekibiina eky'orubaju orikuhakanisa gavumenti omuri Tanzania. Kati banaffe bano ab'e Tanzania bakoze ekintu ekitakoleka ne baweerayo ekibiina ekimu ekibadde kisinga amaanyi ludda ovuganya gavumenti ne bagamba tekigenda kwetaba mu kalulu kuba waliwo ekiwandiiko kye batataddeko mukono ate ng'omukulembeze waakyo n'olwaleero ali mu kkomera avunaanibwa omusango ogw'okulya mu nsi olukwe. Ekibiina kino bakiyita Chadema. Gavumenti ya Tanzania tugikubira omulanga ereke Democracy atojjere mu Tanzania nga baleka ekibiina kino kyetabe mu kulonda n'abantu abakiwagira nabo babe n'omukisa ogulonda. Bwe batakikola kijja kuba nga kiraga nti democracy mu Tanzania aserebye ate ffe ab'omu East Africa tulina okweraliikirira ebitandikira e Tanzania osanga ne mu Uganda mu kalulu akajja tumanya tukyasigaza akaseera kano. Amakuru aga gashakwa Nyesiga Ivan ahabwa Tayari West omuri Kampala. Ebare Nyesiga ahabw'amakuru ago. Kandi twaruga omu rurembo rwa Kampala tukazaho omuri Kabale.